ТӀехьара хаттар муха ду аьлча, хӀинца и кхоалгӀа проблема ю вайн хьалха лаьтташ, хӀинца и тӀаьххьара гучубевлла динахь, шеконаш йохуш, нах юха бетташ динахь. Царах лаьцна ду. ХӀинца и иштта проблема хилча, бакъалла ден нахана шеконаш кхуллуш ден, уьш динахь юха беттабеш, уьш уже болуш балахь а, уьш теркал ца беш, иза проблема теркал ца еш, иза-м хӀума дацара, уьш цигахь къамелаш деш бацара бохуш. Уьш Ӏадбитта мегий те, деш нах бу бохучара, наоборот, цара цӀераш ца яхкахь а, цара канал цӀераш ца яхкахь а, я ден цара канал чохь чу ца воьдуш, чу ца воьдуш. Амма цара йоьржуш йолу шеконаш яц, уьш цхьацца хьаоьцуш, нахана аз мел дӀа мел кхочу, вай аз дӀа мел кхочу, и шеконаш дӀадаха ца деза те вай, вай дешна нах де? Делахь, оцу цхьа тоба гучуяьлла вайн, цара и, иза, иза, иза боху динах лаьцна. Иза иштта дац шуна, иза иштта ду шуна аьлла, вай пайхамарах лаьцна, алейхиссалату вассалам, вай динах лаьцна, Къуръанах лаьцна де, хаза де, и шеконаш де, дӀадаха ма дезий вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша де, шеконаш дӀайохуш ма хиллий, саллаллаху алейхи ва саллам, нахана де, цара даг чохь хӀума ма дахьара, цара даг цхьа хӀума ма дахьара аьлла, и даима цу хӀуманна сагатдеш ма вара иза. Иштта позици хила еза вай, е де, вай кху чохь цхьа къамел хилла-кх де, цара лаьцна, просто де, хьагӀ а ца беш, Ӏадбичхьана, шаьш, как бы, дӀасоцур ду иза, ша дӀасоцур ду иза питана аьлла, как бы, игнорировать деш, ша дӀадер ду иза аьлла. Оцу шина позици юкъахь малагӀниг бакъахь хета хьуна? Шамил, со сан личный мнение эр ду ас, царах лаьцна, цара шаьш суна жоп ца делча, царах лаьцна дуьйцийла яц сан. Оцу хьолехь суна гуш дерг, иза чӀогӀа доккха зе а ду вайна, тӀаккха доккха зулам а ду вайна, хӀинца вай къамелехь билгал ма-даккхара, оццул чӀогӀа бала лайна долуш долу вай къам, вай къомера нуьцкъала байичи, хӀаллакбичи, мацбичи, массо а агӀор шайга далуг дичи, ша ислам дин дӀа а ца даккхаделла вай къомера. ТӀаккха эцу ислам динах шеконашка а ца бахабелла оцу вай коьрта мостагӀчуьнга. Амма хӀокхара деш дерг тахана, хӀокху интернет-машанашкахь ваха а хойшина, и къамелаш а деш, цхьа а нуьцкъаллица а доцуш, шеконашка а хӀиттош, иштта и дин, ислам дин, и дин и далахь, и тхан дин дац, и аша вуьйцуш волу АллахӀ Дела вахь, и тхан Дела вац, тхайниг кхин ву бохуш, вай къам оцу динах дӀахьовзош ду. ТӀаккха оцу динах вай къам дӀахьовзо цхьаьна ка даьлча, вай маьрша хилар, вай вешан ислам дин хилар, тӀаккха вай вешан гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат хилар, вай хӀинццалц бӀешерашкахь хьадеана долуш долу къам а шадерг доьхна дӀадолу вай. ТӀаккха оцу хӀуманна, соьга хаьттича, дуьхьал болх бан безий аьлча, суна а, вай дешначу нехан а декхар хета иза, сан личный мнение ю иза. Декхар хетарца муха ду, и стаг хьа а лаьцна, царний, масала, цхьаъ валахь, шиъ валахь, цаьрца дискуссеш ца еш прямой. Вайн баьӀнашкахь ала мегар долуш дуккха а мутаӀеламаш бу-кх вайн хӀокху арахь бисина, массо а маьӀ-маьӀна деша а деш, даймахка цӀа берза йиш а йоцуш. Уьш дуккха а бу. Оцу наха, оцара беш болуш болу болх, и шеконашка хӀиттош дерг дика изучить а дина, уггар церан ка долуш дерг цхьа жима терго яа а хьежа со, тидам бан а хьежа со, церан уггар чӀогӀа ка долуш дерг хӀара чӀагӀбелла болуш болу, такфиралла деш болуш болу нах буй, оццу кхетам тӀехь беш болчара дийриг хьалочу гой шуна, ислам дин вайн ма-хаъара ша маршо йохьуш деана ду. Ислам дин санна, адамийн бакъонаш, дешан бакъо, син бакъо, цуьнан дахар лардеш кхин дин да а дац. ТӀаккха оцу ислам дино цхьа хьоле лаьцна долуш долу къам маьрша а даьккхина, паргӀат а даьккхина, царна юкъе нийсо а яржийна. Амма хӀокхара тахана АллахӀ Делан цӀарца чӀагӀбелла болуш болчара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀарца, и шахӀадат далош болуш болчу бусалбачу нехан цӀий, сий, даьхни, зударий хьанал деш, керстанал деш, лелош долу хӀумаш использовать деш, пачхьалкх шен маьрша пачхьалкх аьлча, и пачхьалкх государство алар, парламент алар, демократи алар, иза керстанал ду бохуш, и керстанал тӀедеш долуш долу, и мохк, къам маьрша дала ца дуьтуш новкъа ло еш долу хӀумаш хьалаехьош, и дуй аша бохуш болу дин, и дуй и ислам, и далахь оццунно хӀокху къоман зе до, и далахь и ду бохуш, цара и сравнение еш нахана кхетош йолу шеконаш, оцу дешна декхар хета суна, лераме къам, лераме вежарий, йижарий, ислам динехь АллахӀ Дала хӀара бусулба стагана керстанал деш лелош долу хӀума АллахӀ Делера дац шуна. Пайхамар Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнгара а дац шуна, я тӀаьхьабаьхкина болуш болу сахьабашкара а дац шуна. ХӀара керстанал деш, бусулба стеган цӀий хьанал деш, зударий хьанал беш, доьзал хьанал беш, хӀара тӀедуьйцуш долу хӀума оцу ислам динан тӀедуьйцуш ду шуна, оцара а ду шуна, оцара а ду шуна. Ислам дин хаза ду шуна, маьрша ду шуна олуш, ахьа и къамелехь билгал ма-даккхара, оцу ша ислам дин хазал дӀайовзуьйтуш къахьоьгий, и къахьега дезаш дуй, тӀеӀаткъам адаман хуьлуш бу. Вай цецдовла ца деза, вай ваьш бан безаш болу болх бан а ца бина, цхьана наха беш болуш болу тӀеӀаткъам сов баьлла, оцу цхьана нахана юккъе шеконаш яьккхича, оцу дешчу наха оцу нахана бехк билла ца беза аьлла хета суна. И церан декхар ду, и тӀеӀаткъам, хуьлуш болу тӀеӀаткъам дӀабаккха, цу тӀехь болх бан, личный конфронтация олу цунах, иза а ца деш, и къийсамаш а ца беш, и хьехам бар, и дийцар даима Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рузбан дийнахь, хӀора кӀирнах рузба а хуьлуш, хьехам беш, хьехам хилар дикина ма дац и само яр. Оцу тӀехь къахьега деза аьлла хета суна, Шамил, и декхар ду аьлла а хета суна, чӀогӀа анализ ян еза оцу балхана, чӀогӀа цу тӀехь къахьега а деза аьлла хета сан лично йолуш йолу мнение. Вела йо со.